Сабарай тумса чомчоҕой арҕаа өттө, Хаҥыллыылаах тумса чомчоҕой соҕуруу өттө, Хатырык быһыт тумса, Бүөр күөл тумса, Кыһыл сыыр хото өттүгэр баар. Кыһыл сыыр тумса. Манан Кыһыл сыыр аартыгынан эбэҕэ киирэр суол түһэр. Онтон салгыы муосталаах аартык тумса киирэр. Манан билигин Өлүөнэ, Мүрү уу магыстралын турбата киирэр. Чараҥ бөһүөлэгин үрдүнээҕи тумул Дүлүҥ үҥкүрүтэр дэнэр. Итинтэн салгыы Буочара тумула. Бу Буочара үрэҕэ эбэҕэ түһэр төрдүн илин өттө. Итинтэн хоту диэки күөлгэ үтэн киирбит үрдүк хонуу Кырдал тумус дэнэр диэн суруйар Дмитрий Семенович Андросов Сэһэн Тойон Мүрү диэн кинигэтигэр. Дмитрий Сэһэн кинигэтин салгыы ааҕыах. Тойон Мүрү былыр уута уола илигинэ үгүс дириҥ да, чычаас да уонна кыра улахан үөстэрдээҕэ. Ол үөстэргэ былыргы олохтоохтор хас биирдиилэригэр аат-суол биэрбиттэрэ. Ол үгүс үөстэртэн билигин кураан дьыллар дьайыыларыттан эбэ күөлэ уолан, үгүстэрэ сүттүлэр, хонуу буоллулар. Олортон сүрүн өттүлэрэ манныктар: Тарыҥнаах атах, Эбэ күөлүн илин баһыгар Сэдэгэр арыы илин өттө ааттанар. Сэдэгэр үөһэ, Сэдэгэр арыытын икки ардыгар сытар. Тураахай үөһэ, Ипподром арыытын арҕаа өттө. Мөккүөрэй үөһэ, Мөккүөрэй арыытын ойоҕоһо. Кубалаах үөһэ, Кубалаах арыы ойоҕоһо, Сүүнэ уута, Сүүнэ арыы хоту өттө, Уһун дьара, Намтаҕар арыы соҕуруу өттө, Эрбэһиннээх үөһэ, Хатыҥ сыһыы анна, Болуон үөһэ, Бороҕон сэлиэнньэтин арҕаа өттүнэн Хара арыыга диэри, Кыргыдай үөһэ, Эбэ саамай улахан үөһэ, Халтаҥ үөһэ, Сабарай тумсун үөһүттэн Куулаҕа Араҥаска тиийэ барар. Маҥан үөс Томтор арҕаа өттүттэн Хараҥа төрдүгэр тиийэ барар уонна да атын үгүс үөстэр бааллара биллэр. Кинилэр кистэлэҥнэрин, үһээннэрин билэр киһи аҕыйаан турар. Былыр Мүрү эбэ толору уулаах эрдэҕинэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэринэн 44 арыылардааҕа диэн кэпсээҥҥэ сылдьар. Бу арыылар эбэ улахан уонна аччыгый үөстэрин икки ардыларыгар хойуу хомуһунан төгүрүтүллэн сыталлар. Мүрү эбэ күөлэ сотору-сотору түһэн ааһар кураан сайыннартан улаханнык уолан уонна чычааһаан, үгүс тумуллара уонна арыылара хонуу буолан сүттүлэр. Билигин Мүрү эбэҕэ төһө тумул арыылар баалларын чопчу этэр уустук буолла. Ол үгүс арыылартан сорохторо манныктар: Сэдэгэр арыыта, Тарыҥнаах атах уонна Сэдэгэр үөстэрин икки ардыгар сытар Эбэ саамай улахан арыыта, уруккута Оҕуруот арыыта, билигин Ипподром арыыта диэн ааттанар. Урут аан маҥнай Бороҕон улууһугар манна хортуопуй олордо сылдьыбыттара диэн үһүйээн баар. Ол иһин оҕуруот арыыта дии сылдьыбыттар. Онтон салгыы Тураахай арыыта, Уулаайы арыы бараллар. Тураахай арыы соҕуруу өттүгэр сытар. Салгыы Намтаҕар арыы, Уулаайы арыы арҕаа өттүгэр сытар. Сүүнэ арыы, Кубалаах арыы, Көрдүгэн арыы Майаҕас анныгар сытар. Икки сэргэлээхтэр уонна икки үктэллэр сэргэстэһэ сыталлар. Сыгынньах арыы, Бүөр күөл арҕаа өттүгэр сытар. Баҕа арыыта, Эрбэһиннээх арыы, Хатырык быһыт арыыта. Икки хаҥыллыылаахтар, Хара арыы, Хаҥыллыылаах арыылар илин өртүлэригэр сытар. Хардырҕай арыы, Түөлбэ арыы, Сабарай тумсун хоту өттүгэр баар. Хатыҥ арыы Бүлтээйи анныгар сытар. Мүрү эбэ үгүс элбэх тумул арыылардаах. Бу тумул арыылар айылҕа дьайыыларыттан уонна уһун курааннартан, күөл уолуутуттан оттонор ходуһаларга кубулуйан ахсааннара аҕыйыыллар, сорох сирдэринэн саҥа тумул арыылар үөскүүллэр. Тумул арыылартан саамай улаханнара уонна үрдүктэрэ Мындааба тумул арыы. Эбэ былыргы олохтоохторо бу арыы үрдүгүн иһин мындайан, мындаллан турар диэтэхтэрэ. Баҕар, онтон сиэттэрэн Мындааба диэн аат бэриллибитэ буолуо. Кини Тойон Мүрү күөлүн илиҥҥилии соҕуруу өттүгэр сытар. Бу тумул арыыга былыр-былыргыттан дьон-сэргэ уулаан олохсуйбут сирэ. Манна олорбут аҕа ууһун былыр үөс ыаллара диэн ааттыыллара үһү. Маннык аарыма алааһы арҕаа сыырын үрдүттэн Чомчоҕой диэкиттэн көрдөххө, киэҥ хонуута суох, бүтүннүүтэ уу сир курдук буолан улуутуйан, ортото томтойон көстөр. Хараҥа төрдүттэн ыла анды аатыран түһэр, эбэ биир улахан үөһэ Маҥан Күөл дэнэр. Салгыы халыҥ ойуурунан саба үүммүт сыыр аннынан эргийэн халтаҥ үөс сытар. Кини чыычаахтыыр үөһүгэр анньыллар. Бу үөс былыр Кыргыдай үөһүнүүн биир кэлим уу буолан килэйэрэ эбитэ үһү. Эбэ бу үөһүн аһара көрдөххө, болуон үөс харах дала ыран тиийэр ырааҕар күөх урсун буолан тумарыкка сүтэр. Кини Мындааба ойоҕоһугар тиийэ, киэптии нэлэһийэн сытар, ортото томтойон көстөр. Киэҥ киэлитигэр киһи биир сиртэн туран сатаан аахпат, иитин-саҕатын булан ылбат, Аата ахса суох элбэх арыылар солко күөх хойуу хомуһунан бүрүктэнэн сыталларын көрөн сөҕүөн. Оттон эбэни илин сиэллээх аартык үрдүгэр туран көрдөххө, ыраахтан үмүрү тардыллан, таҥнары дьалкыллан түһэртэлээбит сарбынньах ойуу курдук тумус, ой тыалардаах, хатыҥ чараҥнардаах, бөлөх үөттэрдээх, уһун дьураа хочо, хонуу, бүтүннүү киэҥ нэлэмэн истиэптэр курдук буолан ордук тупсан кэрэтийэн көстүө. Оннук улуу, үтүө дойду биһиги эбэбит Тойон Мүрү. Эбэ Чараҥ бөһүөлэгин хоту өртүнэн билигин да киэҥ-куоҥ бааһына, бурдук сирэ буолан тиэрдэриллэн сытар. Бука ол хойуу бурдуга ситэн-тупсан турара ырыаҕа, хоһооҥҥо холбонноҕо. Тойон Мүрү дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэтэр биир кэрэ-бэлиэ миэстэтинэн кини айгыр-силик айылҕаттан маанылатан ылбыт хатыҥ чараҥа буолар. Бу хатыҥ чараҥ эбэ илин баһыгар Буочара үрэҕэ эбэҕэ түһэр төрдүгэр баар. Манна хоту дойду маанылаах мастара, алаас сир далбар хотуттара, мааны мастар хатыҥнар көнө налыыга нусхаһа тураллар. Кинилэр кэрэ нарын бэйэлэрэ Сааскы, сайыҥҥы кэмнэргэ күөх киистэлэрин ыһыктан, хойуу лабааларын сипсиһэр сэбирдэхтэринэн күөгэйэ нусхайа дэйбиирдэнэн, Мүрү эбэ кэрэ көстүүтүн ситэри симээннэр, силигин ситэрэн биэрэллэр. Айылҕа маннык кыыс кэрэ көстүүлээх ытык миэстэтигэр былыр-былыргыттан Тойон Мүрү олохтоохторо самаан сайыны көрсө, от-мас силигилии ситиитэ, аакка-суолга киирэр ыһыахтары ыһан күөх сайыны көрсөллөрө. Ити ыһыахтарга дьоннорун-сэргэлэрин оонньотон-көрүлэтэн сынньаталлара, кэскиллэрин түстүүллэрэ. Ол курдук уос номоҕор киирбит хаҥаластар баһылыктара Тыгын Тойон, Бороҕоттор төрүттэрин Тойон Лөгөйү кытта Ил Түмсүү ыһыаҕын Тойон Мүрү хатыҥ чараҥар ыытан баран, олохтоохтор тымныы сыһыаннарыттан дьаарханан түүн күрээн турар. Аакка-суолга киирбит Степной Дума ыһыаҕа эмиэ бу сиргэ буолбута биллэр. Итини таһынан 1936 сыллаахха күһүн балаҕан ыйын 11 күнүгэр Уус Алдан оройуонун общественноһа сайыҥҥы хомуур үлэлэрэ түмүктэммиттэрин кэннэ аакка-суолга киирэр күһүҥҥү ыһыаҕы ыспыттара биллэр. Бу ыһыахха саха норуотун тапталлаах уола Платон Алексеевич Ойуунускай дириҥ ис хоһоонноох этиини оҥорбута. Ол билиҥҥэ диэри уос номоҕо буолан кэпсээҥҥэ сылдьар. Ону туоһулуур өйдөбүнньүк сэргэлэр Мүрү Чараҥар, Нэлээн Арҕааҥы баһыгар тураллар. Бу ыһыаҕы республика Совнаркома бэйэтэ көҕүлээн ыыттарбыта биллэр. Онуоха дьону түмүү сүрүн сыалынан 1936 сыллаахха ылыллыбыт Сталинскай конституция бырайыагын дьүүллэһии, дьону Стахановскай хамсааһын күүрүүлээх үлэтигэр түмүү буолбуттара. Алаастар да араастар биэрии үһүс тахсыытыгар көрөөччүм эн биһиги, мин эбэм Мүрү мүөттээх сөрүүн салгынын дуоһуйа ыймахтыахпыт. Үүт туманы үллүммүт күөл чуумпу кытылыгар киирэн кус-хаас тойугун истиэхпит. Күүтэҥҥин көрөөр, кэлэр биэригэ көрсүөххэ диэри. Тойон бүрүнү төгүрүйэн турар баай хара тыатыгар тапталлаах Сахабыт сирин араас кэрэ мастара ханыылаһан үүнэллэр. Манна сүрүннээн лиҥкинэс тиит мастар тураллар. Ол эрээри кинилэр быыстарыгар алаас сир далбар хотуттара, үрүҥ субалаах умнастаах мааны мастар, хатыҥнар да аҕыйаҕа суохтар. Кинилэр сиэдэрэ көстүүлэрин тэлибирэс сэбирдэхтэринэн дэйбиирдэммит тэтиҥ мастар ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Эбэ куула тыатын саҕатынан, сииктээх сирдэринэн будьурхай лабаалаах үөт мастар, талы-талба талахтар, хахайахтар бөлкөй-бөлкөй үүнэллэр, үтэн-анньан киирэллэр. Алааһы тулалаан турар баай хара тыатын мастарын быыһыгар дьэдьэн мүөттээх сыта дыргыйар. Куула тыатын саҕатынан сииктээх сөрүүн сиригэр кыһыл хара хаптаҕастар дохсуннук кытара буһаллар. Онтон тыатыгар дьордьума, сугун, уулаах отон толору буолар. Итинник эгэлгэ дьэдьэн, отон, араас сиэдэрэй сибэкки өлгөмнүк үүнэр буолан, сайыҥҥы куйаас күҥҥэ Мүрү алаас киэҥ киэлитэ дьикти кэрэ мүөттээх дыргыл сытынан туолар. Ол дьикти мүөттээх салгыны дуоһуйа ыймахтаатаххына, өйүҥ-санаан уһуктан, этиҥ сааһа аһыллан, ис-искиттэн көтөҕүллэҕин, дьол дуу, үөрүү дуу нарын-намчы иэйиитигэр куустараҕын, айылҕа былыр күүһүн сөҕөҕүн. Мүрү эбэ салгына оннук дьикти сыттаах, мэлдьи сииктээх буолан, оттонор ходуһата да мэлдьи быйаҥнаах, ханнык да курааҥҥа улаханнык хотторбот. Киэһээҥҥи сөрүүн буолла да, манна үс туман сатыылыыр. Ол иһин оннооҕор күнү быһа инчэҕэй эттээҕи тулуппатах ыам бырдаҕа хаптайан, киһирэ буоллар кыныта сиигирэн улаханнык мөлтүүр. Үөт туманы үллүммүт күөл чуумпу уутугар кус-хаас саҥата чэ хойдор. Ол саҥа саха киһитин кулгааҕар хайа да бэйэлээх кэрэ музыкатааҕар кэрэтик иһиллэр. Дууһан түгэҕэр саһан сытар ханнык эрэ нарын иэйии оҕо сааһын өйдөбүлэ дуу уһуктар. Чахчы да киһи дууһата ыллыыр дьикти кэрэ түгэнэ тосхойор. Күөлэ толору айылҕата чөл эрдэҕинэ, кырдьык даҕаны аатырыан аатырбыт, сураҕырыан сураҕырбыт, олоҥхоҕо этиллэринии орто бараан туруу дойду долгуруута, сир киэнэ килбэйэр киинэ, чахчы да олоҥхо дойдута эбитэ эбэбит Тойон Мүрү барахсан. Оо, улуу эбэм, эн оччотооҕу киэҥ киэлигин, тыытыллыбатах кыыс кэрэ айылҕаҕын көрбөтөх хомолтолоохпун. бүтэйдии билэбин. Эн айылҕа маанылаах оҕото саха омук урааҥхай бииһэ уоһаатын-кэҥээтин, олордун, уйа тутуннун диэн үөһээҥҥи айыылартан айдарыллыбыт улуу аналлааххын. Ол да курдук эбит. Үтүө сиргэ үтүө дьон төрүүллэр-ууһуллар, тоҕуоруһан олохсуйаллар. Эбэ биир биллэр-көстөр оҕото Афанасий Васильевич Мигалкин бэйэтин ахтыытыгар суруйарын курдук, биһиги эбэбит киэҥин курдук холку, тойон алаас буоларын курдук ыгым, быһаарыылаах саха дьылҕатын бэскигэ, ыйааһыҥҥа уурар кэмнэргэ Хоро оҕонньор, Лөгөй тойон, Сэһэн Ардьакыап, Уйбаан Мигалкин, Күлүмнүүр курдук толлума, чулуу дьоннору бэйэтин киэҥ киэлитинэн бүөбэйдээн таһаарар үтүө үгэстээх. Кырдьык даҕаны былыр-былыргыттан сири-дойдуну суон сурахтыыр, аатын ааттатар киһи баар. Былыргы дьыллар быдан мындааларыттан Тойон Мүрү суон сураҕын, аатын-суолун Арассыыйа эбэ хотуҥҥа уонна Саха сирин бары муннуктарыгар кинилэр ааттаппыттара, ааттаталлар, ааттата туруохтара да турдаҕа. Бу дойдуга муударай билгэһиттэр, улуу ойууттар, кус быһыйдар, күүстээхтэр, уос номоҕор киирбит улуу олоҥхоһуттар уутуйан үөскээбиттэрэ биллэр. Аҥардас Алаатыыр Ала Туйгун диэн Роман Алексеев үс үйэлээх олоҥхотун билбэтэх, истибэтэх саха бука суоҕа буолуо. Бу сүдү кээмэйдээх олоҥхо тыһыынчанан сыллары нөҥүөлээн уостан уоска түһэриллэн, тупсарыллан, чочуллан-чопчуллан, баччаларга диэри тыыннаах тиийэн кэллэҕэ. Роман Петрович Алексеев суруйтарбыт Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхото бэйэтин кээмэйинэн Платон Алексеевич Ойуунускай суруйбут Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхотуттан балтараа төгүлүнэн Миитэрэй Говоров бүдүрүйбэт мөлдү бөҕөтүттэн икки аҥар төгүлүнэн, Теплоухов куруубай хааннаах кулун куллустууруттан түөрт төгүлүнэн улахан уонна бэйэтин кээмэйинэн аан дойдуга бэчээккэ тахсыбыт аҕыйах ахсааннаах бөдөҥ греческэй эпостары кытта тэҥҥэ турар улуу айымньы. Соторутааҕыта аҕай бүтүн Россия эбэ хотуну сөхтөрбүт, Кыыс Дэбилийэ бухатыыр эмиэ манна, Бороҕон буоругар төрөөбүтэ. Бу сүдү норуот айымньыта Лөгөй аатырбыт олоҥхоһута Николай Петрович Бурнашов Боодьоҕос тылыттан 1941 сыллаахха суруллубута. Онтон Уус Алдан улуу олоҥхоһута Роман Петрович Алексеевы олоҥхоҕо уһуйбут, илэ-чахчы устар ууну сомоҕолуур уран тыл аҕалаатар аҕата, тохтор көмүс тойук тойугун туойааччыта, ыллам ырыаһыта Наһаар Бөтүкүөп Өлүөнэ өрүс төрдүттэн тахсан иһэн борохуокка, онтон салгыы Дьокуускайга 120 хонук устата түүн аайы тохтообокко олоҥхолообута уос номоҕор киирэн кэрэхсэнэн, кэрэ кэптээн буолбута үгүс дьону сөхтөрбүтэ. Билиҥҥи ааҕыынан Уус Алдан улууһун сиригэр-уотугар тоҕус уонча олоҥхоһут олорон ааспыта биллэр. Кинилэр төһө олоҥхону айан ыллаан ааспыттарын сэрэйиэххэ эрэ сөп. Ол барыта оччотооҕу дьүлэй үйэҕэ түбэһэн, сурукка-бичиккэ тиһиллибэккэ, үрүйэ сүүрүүгүнү устан, сиик буолан симэлийэн сүттэҕэ. Ол эрээри, чахчы да, бу олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо. Кырдьык да, олоҥхоһут оҕолорун үтүөлэринэн Саха сирин бу сүдү ытык алааһа Тойон Мүрү барахсан былыр-былыргыттан олоҥхо биһигин быһыытынан аатырыан аатырдаҕа. Оттон олоҥхо бухатыырдарын курдук күлүмэх күүстээхтэр, кус быһыйдар Майаҕатта Бэрт Хараттан, Мас Мэхээлэттэн, Күүстээх Уйбаантан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри күүстээхтэр күрэхтэригэр иннилэрин биэрбэттэр. Тойон Мүрү суон сураҕын, албан аатын аатырдаллар, аан дойдуга ааттаталлар. Мүрү уола уонна уутуйа сылдьыбыт кэмнэрдээҕэ эрдэ биллибитэ. Ону 1925-27 сыллардаахха манна үлэлээбит СССР наукаларын академиятын үлэһиттэрэ, чуолаан Григорьев, Мүрү эбэ сорох угут сылларга уутун Өлүөнэ өрүскэ түһэрэр эбит диэн суруйуута да туоһулуур. Мантан сыаналаатахха, Мүрү күөлэ сорох сиринэн кэҥии, Сирин мууһа ууллан, биэрэктэрэ сиҥнэ турбута чуолкай. Оннооҕор аҕыйах сыллааҕыта билигин Чараҥ уонна Майаҕас бөһүөлэктэрин икки ардыларыгар сытар сыыр мууһа ирэн, эбэҕэ тыа көһөн киирбитин үгүс киһи көрбүтэ. Сыгынах күн бүгүн төһө да охтон сиргэ ыһыттар, олус чиргэл. Арай тырыыҥкаланан хайыта хаппыт. Мантан сыаналаатахха баҕар саарбахтыыр 300 сылбыт бэтэрээ да өртүгэр Мүрү күөлэ сорох сиринэн кэҥии, сирин мууһа ууллан, биэрэктэрэ сиҥнэ турбут буолуон сөп. Алаас отучча миэтэрэ үрдүктээх хоту халдьаайытын ардай мууһа ууллан, кэмиттэн кэмигэр көҥөрүттэн түһэр. Дьиҥэр да, Саха сирин алаастарын айылҕата олус уйан. Муустаах сир кырсын алдьатар иэдээни аҕаларын бу аҕыйах сыллааҕыта суол оҥоһуутугар кырса хастаммыт, ол түмүгэр олоҥхо бухатыырдара охсуспут дойдуларын курдук аҥхалаат-таҥхалаат ньуурдаммыт Кунньалаата тумулун холобуругар көрөбүт. Билигин айылҕа бу бааһын туһаммыт буорбутун бүтүннүү да тиэйэн аҕалан төттөрү куттахпытына оһорор кыахпыт суох. Сыыһа туттуубут ити эрэ буолбатах. Алааспыт тулатыгар бөх-сыыс кутуута, тыаны солооһун, маһы маассабайдык кэрдии бүгүн да салҕанар. Онтон ол этэргэ диэри олорор мутугу кэрдиниигэ дьүөрэлээҕин бары да билэбит ээ. Эбэ уута кэлин 100, 110 сылларга көҕүрүүр, уолар эрэ. Үөрэхтээхтэр ааҕан көрүүлэринэн Мүрү 1932 сыллаахха 152 мөлүйүөн кубическай метр уулаах эбит буоллаҕына, 1965 сыллаахха 80, 1976 сыллаахха сүүрбэччэ эрэ мөлүйүөн кубическай метр Күн бүгүн өссө аҕыйаан, баара эрэ 10 мөлүйүөн кубическай метр курдук дьэбэрэ, бадарааннаах уута ордон сытара биллэр. Билигин төһө да угут дьыллар кэллэхтэринэ, Мүрү эбэни былыргы чөлүгэр түһэрэр кыах суох. Оннук уу үрдүгэр олорон, уута суох хаалыыбытыгар үксүгэр бэйэбит буруйдаахпыт. Ол курдук күөлэ эккирэтэн, күөл кытыытыгар элбэх дьиэ тутуллубутун түмүгэр Мүрүгэ эбии уу киллэрэр кыаллыбат буолла. Күөл сыҥаһатынан, террасатынан көрөн холуйдахха, Мүрү алааһа билиҥҥи Бороҕон бөһүөлэгин эбэ кытыытынааҕы дьиэлэрин түннүктэрин үөһээ баайыытынан курдук уунан туолан турбут. Ол эбэтэр Мүрү алааһын билигин массыына сүүрэр кырдаллара, эбэ бары арыылара уу анныгар сыппыттар. Ол сахтарга эбэ муҥутаан уутуйа сылдьыбыт буолуон сөп. Ону Тойон Мүрүнү научнайдык кэтээн көрүү докумуоннара да туоһулууллар. Ол курдук 1791 сыллаахха Мүрүгэ сылдьыбыт үөрэтэр экспедиция оҥорбут түмүгүнэн оччотооҕу Тойон Мүрү күөлүн иэнэ 127 квадратнай километр, саамай дириҥэ 14-12 метр, Эбэ уутун саппааһа 314 кубическай метр эбит. Итиннэ 1804 сылтан 1860 сылга диэри Саха сирин киин улуустарыгар буолбут угут өҥ сыллар ууларын эптэххэ, эбэ кырдьык да муҥутаан уулана сылдьыбыта саарбахтаммат. Ол кэмҥэ Мүрү эбэ күөлэ улаатан, ходуһата мэччирэҥэ кыараабыта. Эбэ ходуһатын мэччирэҥин сирэ кыарааһына оччотооҕу ынах сылгы иитэн, кинилэр үүттэринэн-эттэринэн айахтарын ииттэн олорор эбэ нэһилиэктэрин олохтоохторугар ыарахаттары үөскэппитэ чуолкай. Ол да иһин ол кэмҥэ Бороҕон улууһун кулубатынан үлэлии олорор Степан Петрович Васильев дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэринэн Кылыкынай кулуба Эбэ күөлүн уутун түһэрэн ходуһа таһаарарга соруннаҕа. Ону эбэни тулалаан олорор Хоро, Сабарай, Лөгөй нэһилиэктэрин кинээстэрэ эрэ буолбакка, дьон-сэргэ барыта сөбүлээбэтэҕэ. Дьиҥэр, ити кэмҥэ бүтүн Саха сирин үрдүнэн күөллэри түһэрии күргүөмнээн барбыт. Холобур, 19 үйэ саҕаланыытыгар Ньурба күөлүн түһэрии үлэтэ түөрт сылы быһа барбыта биллэр. Бу туһунан Нуучча географическай обществотын Илин Сибиирдээҕи отдела Саха сирин Бүлүүтээҕи уокуругар тэрийэн ыыппыт экспедициятын начальнига Ричард Карлович Маак 1805 сыллаахха маннык суруйбута биллэр. Сэлиэнньэ турар миэстэтэ сахалар ыһыы уонна ходуһа сирдэрин кэҥэтинээри Ньурба диэн улахан күөлү түһэрбиттэринэн биллэр. Ол ситиһиилээхтик түмүктэммит үлэ бэйэтин туһугар Сибиир үрдүнэн оччотооҕу ыытыллыбыт саамай бөдөҥ үлэлэртэн биирдэстэринэн ааҕыллыан сөп. Мин сылдьар бириэмэбэр күөл урукку онно үчүгэйдик көстөрө, олохтоох аҕабыыт туоһулуурунан үлэҕэ көҕүлээччиннэн Бүлүү оччотооҕу исправнига Кэрээкин эбит. Аны туран кини кэпсииринэн буоллаҕына, бу сүҥкэннээхэй үлэни толортороору сүрэҕэ уһуох уонна өһөс хадаар сахалары ааттаһарыгар үгүс сыратын биэрбитэ үһү. Көрөөччүм, оччотооҕу өбүгэлэрбит барахсаттар Улуу Күөлү көһөрөрү айыырҕаан, сөбүлээбэккэ, өһөспүттэрэ, утарсыбыттара буолуохтаах диэн мин санаабар сөбүлэһэр инигин. Ити гынан баран, баҕар, натуралист-учуонай Ричард Мак ити донесениетыгар олоҕуран буолуо, ол кэмҥэ Якутскай уобалас управатын күөллэри көһөрөн ходуһа таһаарыы туһунан дьаһаллара бааллар эбит. Ол курдук 1860 сыл тохсунньу сэттис күнүгэр тохсус нүөмэрдээх дьаһалга Бороҕон улууһугар маҥнайгы Өлтөх нэһилиэгэр Тамара Өлүнньэхтээх Бачаты, Лөгөй нэһилиэгэр Дуудаҥа Кэптэни, Ойуун аҕатын ууһугар Кинги уонна Лөгөй Хоро Сабарай Ойуун аҕатын ууһугар Мүрү күөллэрин ууларын түһэртээһин туһунан дьаһаллар государственнай архыыпка уурулла сыталлар. Итини таһынан 1860 сыл тохсунньу 29 күнүгэр 92 нүөмэрдээх предписание баар. Кини ис хоһооно маннык. Степан Васильевка. Кянги диэн күөлү көһөрөрүгэр. Спуск озера Кянги. Бу дьаһалларга олоҕуран Бороҕон улууһун кулубата Степан Петрович Васильев Эбэ күөлүн көһөрөр дьаһалы таһааран, Мүрү күөлүн Эбэ арҕаа баһынан хараҥа төрдүттэн Маладьаайы үрэҕин сүнньүнэн түһэрээри хорууну хастарбытынан барбыта. Хорууну хаһыыга үгүс киһи хоно өрүү сылдьан үлэлээбиттэрэ, кинилэр аньыырҕаан кулубалара суоҕар урукку кэм сиэринэн-туомунан уокка ас биэрэ-биэрэ маннык көрдөһөллөрө үһү диэн номох баар. Мүрү эбэбит, эйигин абааһы көрөн көһөрөөрү хаһар буолбатахпыт. Биһиги кылыҥкай көхсүн хараҕын хаһабыт, биһигини буруйдаама, буруйдаах кылыҥкай дииллэрэ үһү. Оччотооҕу дьон өйүгэр-санаатыгар кырдьык да маннык улуу, ытык сир күөлүн хорон түһэрии ыар буруй буоллаҕа. Ол эрээри хайыыр да кыахтара суоҕа, күһэйии, ыгыы-түүрүү күүһүнэн хаһарга күһэллибиттэрэ. Ити түмүгэр Ньурба күөлэ түһэриллэн, манна Куочай курдук киэҥ-куоҥ, улуу ходуһа үөскэтиллибит эбит буоллаҕына, Мүрү эбэ бэйэтин уутун көһөрбөтөҕө. Оттон Кылыкынай кулуба Улуу Эбэ күөлүн көһөрөөрү хоруу хастарбытын иһин, эбэ иччитэ көхсүн хараҕын дьөлө быраҕан өлөрдө диэн уос номоҕор киирбитэ. Ол туһунан сиһилии кэпсии билиһиннэрэ түһүүм. Көрөөччүм тулуйан-тэһийэн истэр, көрөр инибин. Сайыны быһа барбыт үгүс күннээх түбүктээх ыарахан үлэ бүтүүтүгэр хаһааччылар Хоруу уонна Эбэ күөлүн икки ардыгар синньигэс биир модьоҕону хаалларбыттар. Ол буор модьоҕону алдьатыах иннинэ кулубалара Кылыҥкай хоруу таһыгар кутаа уот отуннаран, урукку сиэринэн-туомунан уус тыллаах алгыстаах кырдьаҕас оҕонньорунан алҕатан, эбэ иччитин айах тутан аһатан көрдөһүннэрбит. Сиэри-туому толорон баран Мүрү эбэ уонна Хоруу икки ардыгар хаалбыт синньигэс буор модьоҕону алгыс эппит оҕонньорунан сиирэ хастарбыттар. Уу хаһыллыбыт хоруустун бытааннык устан түһэн иһэн, бурууттаан хоруу икки өттүн үрдүк буор эркинин сиҥнэрэн, уу суолун бүөлээн кэбиспит. Маны көрөн турбут хоруу хаһыытыгар үлэлээбит дьон хоруу икки өттө сиҥнэн уу барыыта тохтообутуттан дьулайан, саллан, кэннилэринэн чинэрийбиттэр. Оттон уордаах кылыннаах кылыҥкай тойон эриэн талаҕынан сири таһыйа-таһыйа эбэ иччитин мөҕүттэн ыһыытаабыт-хаһыытаабыт. Эн дириҥ далайыҥ уутуттан көҕүрэтэн ходуһа таһааран бар дьоҥҥун аһатыаххын, иитиэххин билбэккэ бүөлэнэн кэбиһэҕин, диэбит уонна эриэн талаҕынан сири таһыйарын тохтоппотох. Кылыҥкай бу быһыыланарын хорууга үлэлээбит дьон олус сүөргүлүү көрбүттэр, аньыыны быһыыланарын сөхпүттэр. Сорох түгэҥҥэ Кылыҥкай сүүрбэччэ киһиннэн сири эриэн талаҕынан таһыйтарбыта диэн үһүйээн баар. Сотору Кылыҥкай кулуба уоҕа кылына ааһан хорууну хаһыыга үлэлээбит дьонугар биир да тыл эппэккэ эрэ Маҥан элэмэс биэтин миинэн аччыгый эбэ халдьаайытынан ааһар айан суолун устун айанната турбут. Оччотооҕу номоххо кэпсэнэринэн, Кылыҥкай улахан үскэл 200 киилэҕэ чугаһыыр ыйааһыннаах киһи эбитэ үһү. Кинини ол маҥан элэмэс биэтэрэ уйара дэниллэр. Кылыҥкай аччыгый эбэттэн арахсан Бурҕаанай үрэҕинэн айаннаан иһэн, көхсө тыаһаан ыалдьан барбыт. Ол түмүгэр буолуо сайылыгар хаптаҥаҕа тахсан үс эрэ хонукка ыалдьан өлөн хаалбыт. Ону дьоно-сэргэтэ эбэ иччитин оҥоһуутун курдук өйдөөбүттэр. Кылыҥкайы кыһыҥҥы олоҕор Тулунаҕа уҥуох көтөхпүттэрэ үһү диэн кэпсэнэр ол номоххо. Мүрү эбэ күөлүн көһөрөөрү сорунуу кэнниттэн угут өҥ дьыллар ааһаннар уһун кэмнээх сут-кураан сатыылаабыта. Ол кураан биһиги кэммитигэр дьэ бүтэн, угут сылларынан солбуллуох чинчилэрэ биллэн эрэр курдуктар. Ити гынан баран эбэ күөлэ уолар уһун сылларын усталаах туоратыгар Ойбон диэн ааттанар угут сыллар кэмиттэн кэмигэр кэлэн ааһаллар эбит. Ол курдук 1926 сыллаахха ыам ыйыгар сааскы Ньукуолун кэнниттэн өлгөмнүк үс тутумнаах инчэҕэй хаар түһэн, үс күн ууллан бүппүтэ үһү. Бу туһунан педагогическай үлэ ветерана, Аҕа дойду Улуу сэриитин активнай кыттыылааҕа, кыраайы үөрэтээччи Николай Данилович Бурцев бу курдук кэпсээбитэ баар. Мин ыспааҥка ыарыыга ыалдьа сытарым. Ол кэмҥэ түспүт инчэҕэй хаар үс күн устата ууллубута. Мүрү халдьаайытыттан сааскы ириэрии курдук уу күрүлгэннэрэ таҥнары сүүрбүттэрэ, эбэҕэ уу киллэрэр үрэхтэр көҥүстэрэ дохсун сүүрүктэнэн устан доллоһуппуттара. Онно Буочара үрэҕэ Куоһаҕас күөлүн толорбута, онтон Илин үрэх Тарыҥнаах атахха уонна Тоһоҕо күөлүгэр киллэрбитэ. Тоһоҕо күөлэ улаатан, көҥүһүн ортотунан ууламмыта. Мүрүнү научнайдык кэтээн көрүү түмүгүнэн ити ахтыллар 1926 сыл кэнниттэн 1944 45 54 55 67 68 уонна 78 79 сылларга ойбон сыллар кэлэн ааспыттара.